Tha stòiridh agam dhuibh. Uair a bha siud, bha nighean bheag ann air an robh Anna. Aon latha, thòisich i a' cluich le na dèideagan aice, ach bha a h-uile càil ro dhòrainneach. Cha robh i airson cluich leis an dola no le na càraichean aice. Ach an uair sin, nach do nochd coineanach sìonta! Thug esan iuchair shìonta dhi agus dh'iarr e oirre a leantainn. Chòrd seo ri Anna agus dh'fhalbh i às a dhèidh. Lean Anna an coineanach agus thàinig i gu àite a bha gu math àraid. Bha pàrtaidh tì ann agus leis gun robh am pathadh oirre, ghabh i cupa tì. Ach an uair sin, nochd creutair a bha gu math annasach. Oi, 's e sin an tì agamsa. Cha d' fhuair thusa cuireadh chun a' phàrtaidh seo. Tss. Agus 's e tì shònraichte a tha sin, bheir an tì sin ort dannsa gun stad. Ò, cha robh Anna idir measail air an àite seo. Mu dheireadh thall, stad Anna a dhannsa, agus chunnaic i gun robh i air àite àraid eile a ruighinn. 'S e uilebheist a bh' anns an rìgh, agus bha an t-eagal air Anna bhochd. Bha i seachd searbh sgìth dhen àite seo, agus bha i airson tilleadh dhachaigh. Ach an uair sin, dhùisg i is bha i air ais aig an taigh. Cha robh air a bhith ann ach droch aisling, is bha Anna air a dòigh glan, oir bha i am measg a dèideagan fhèin.